recuerdo la máquina de dragar, aquella, había una máquina que estuvo años dragando ahí. Bueno, yo de pequeño, pues evidentemente el Parque Isabel la Católica y la playa, mi madre, cuidado con las chutas, para no pisarla como cualquier niño de mi generación. Tengo el recuerdo también de la ropa colgada en los tendales y los monos, las fundas de ensidesa. Yo no reconozco la ciudad, no me reconozco en ella, ni en los osbezos, ni mucho menos en lo que bota la gente. Pues todo ese Gijón que yo tenía en mi cabeza y yo qué sé, quizás hasta cierto punto un poco idealizado, pues me encontré con que ya no existían. Esta ciudad prefería 100.000 veces cualquier espectáculo de Arturo Fernández a las 25 películas iraníes que se iban a ver en el Festival de Cine. Hoy me llama la atención porque fue una degradación que por supuesto vivimos con enorme optimismo y disfrutándola, ¿no? Le dije, ¿sabes qué canción me da subidón? La de Ciudad Vampiro, tío, me pone. La Ciudad Vampira me mola mogollón. Me encanta, pero es triste, claro, pero sí, es que la veo así, Gijón.